Assalamu alaikum, урматтуу Кубастайль YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүн биз Кудай буйруп Ташкент шаарына фристайл батылга жөнөп жатабыз. Кыргызстандын атынан 3 атлет, мен Кутман жана Иса братан. Салам алейкум, ребята. Бизге ийгилик каалап коюңуздар. Буюрса Ташкенттен жакшы контенттерди кылып, турнирдеги болгон видеолордун бардыгын менин YouTube каналыман көрө аласыздар. Достор, эгерде сиздер күнүмдүк машыгуу видеолорун кааласаңыздар, анда менин Instagram жана TikTok баракчаларыман көрө аласыздар. Биздин баракчада сиздер үчүн обучалкалар жана көнүгүүлөр жайгашкан. Ссылка описанияда. Друзья, мы уже пришли в торговый центр, называется Самарканд Дарваза. Завтра уже будем показывать, точнее выступать. Достор, азыр Самарканд Дарвазага келдик. Эртең бул жакта батыл болот. Азыр бул жактын эмелерин көрүп чыгабыз бир сыйра. Достор, азыр экинчи этажга чыгып түштүк. Бул жактан өзүбүзгө керектүү нерселерди алып, сим карта алыш проблема бул жакта. Азыр экинчи этажына чыгып кетебиз Самарканд Дарвазанын. Don't hurt me no more. Кутман мырза акча эсептеп атат азыр. Канча миллион сум бар, Кутман айтып койчу. 1,5 миллион сум бар экен. Биздин акча менен канча болуп калат ошондо? 10 миң сом экен биздин акча менен. Достор, азыр Самарканддан чыгып кетебиз. Достор, азыр биз Magic City'ге келдик. Бул жакта магический город деп атап коюшат экен. Азыр бул жактын ичин бир сыйра айланып көрөбүз. Достор, бул жер азыр Magic City дейт. Өзбекстандык досторубуз айтты, бул жер Ташкенттеги кол жерлердин бири деп.
азыр бул жерди көрүп чыгабыз биз сыйра. Make it, they just wanna divide. 2017, Bonnie and Clyde. Wouldn't see the point of living on if one of us died. Yeah, got that kind of style everybody try to rip off. YSL dress under when she take the Достор, азыр биз Самарканд Тарбаза торговый центриндебиз. Бул жерде площадкага уже инструменттер орнотулуп тур. Saat 5'te face to face betme bet kırgızçası. Вот анан кийин батыл башталат. She knows when I'm out, I feel like she could just sense. If I had $1 million, so it was down to 10 cents. She'd be down for whatever, never gotta convince. You know. Hope to die to my lover. I'd never lie. Love you, To baby. be true, I swear I'll try. In the end, it's him and I. He's out his head. I'm on my mind. We got that love, the crazy kind. I am his and he is mine. In the end, it's him and I. Him and Turn mobbing to the end of time. Only one who gets me, I'm a crazy fucking Gemini. Remember this for when I die. Everybody dressed in all black suits in a tie. My funeral be lit if I ever go down or get caught or they identify. My bitch was the most solid, nothing to solidify. She would never cheat, you never see her with a different guy. Ever tell you different, then it's a lie. See, that's my down bitch. See, that's my soldier. She keep that dang thing. If anyone goes there, the calm and collected. She keeps her composure, and she gon' ride for me until this thing over. We do drugs together, fuck up clubs together, and we both go crazy if we was to sever. You know, we keep mobbing, it's just me and my bitch. Fuck the world, we just gon' keep getting rich. You know. cross my heart, hope to die. To my lover, I'd never lie. To be true, I swear I'll try. In the end, it's him and I. He's out his head, I'm on my mind. We got that love, the crazy kind. I am his and he is mine. In the end, it's him and I. Him and I. To the end, I'ma ride with you. Mob and get money, get high with you. Yeah. Cross my heart, hope to die. This is how I to die. You can confide in me. There's no hiding, I swear. Stay solid, never lie to you. Swear most likely I'ma die with you. Cross my heart, hope to die. To my lover, I'd never lie. To be true, I swear I'll try. In the end, it's him and I. He's out his head, I'm on my